Sim no peb tom hlais muj na, tuaj tom iPhone na, saib na, loj kawg tom txiav caj dab sim no na. Tus no yog tib xib zoo tus tua lawm. Nqa tuaj ces tsis muaj txuag mog. Nqa tuaj tsis txuag. Tab tom pib hlais na, ib pliag mam rov qab thaij dua nej saib na. No kuv niam tau kuv txiv na, qhov no yog tib xib zoo. Tus no yog npis na. Peb tuaj tsib leeg, peb pw ib hmo, tag kis no peb nyuam qhuav tuaj thaum sawv ntxov na. Tuaj hnub Wednesday, tuaj tau Thursday morning thaum 7 moos na. Tam sim no yog 11 moos na. Qhov tiag ko ces nej tsis tas tuav los tau ne. Nej tsis tuav koob thaij kuv tuav ces nej ua no. Kuv thaij me ntsis xwb, nce tag. Tam sim no peb hlais na, hlais txog nrab na, zoo no na. Saib na. Peb twb hlais tag li no na. Moose nyob rau Alaska ces loj npaum no. Thaij me ntsis no rau nej tau saib xwb na, ib pliag zoo cas mam rov qab thaij dua na. Tam sim no na, peb twb hlais tag lawm na, thov txim ntau ntau uas tsis tau thaij thaum hlais rau nej, thaij daim tawv rau nej xwb na. Daim tawv nyob no lawm xwb. Daim tawv no peb yuav tso tseg qhov no na, peb tsis noj, twg noj tuaj khaws na. Cov hnab dub no ces yog tag nrho na. Cov no mas nqaij li nqaij xwb. Peb tseem yuav ev qhov no mus rau puag nrad ub, nej saib na. Ntsuab siab xiab no puag nrad xwb tsis muaj kev lus li na, ev deb heev, thaj tsam 5 mais na. Ib pliag zoo cas mam rov qab thaij nej saib, cov phooj ywg sawv daws. No ib ceg na, muaj zog tiag tiag thiab ev tas lawm. Muab tso ntawm no ua ntej, rov qab yuav mus ev dua na. Yuag yuag no muaj zog kawg. Saib na, tus sab ncej puab ntawd twb yuav luag vov tag nrho nws lub npav dim. Cov pom no. Tag nrho cov no ces yog tag nrho lawm. Cov nqaij nrog lub taub hau nyob no na. Sab kawg. Nqa tsis tau lam nqa xwb na, tua tau ces kawg lam xwb. Tom los txog tom no lawm. Txiv ev los muaj zog kawg. Es hnav dub tseem ev phom tib si. Ev phom tib si na. Txiv Lis thiab txiv nkawd. Tsij hle rooj dua.